Tayo, yan ang lunch ko guys, halo-halo, kahit may sipon at saka ubo. Halo-halo pa more. Ayan, as it is, meron tayong chop suey. May bangus, may tuna, at hinihintay pa namin ni Lenny. Alltså nu? Äggen, alltså det... Man bara Kikis sa actually ka lang, at egg smaka, men jag märkte inget kun innan. Är det annan smak eller? Jag tycker det. De är så goda. Kikis sa likadant ko krispot ka. Det är för att de... Enjoy your vacation! Det är väldigt fint här. Ah, Det var fint. is it high tide or low tide? In the pool, Ha? no tide here. Low tide? Gå ner där. Vad sa du där? Man kan gå ner där. Ja, vi brukar bada där förut också. Man går ner på den här sidan. Nej, det är high tide då. Det är high tide. Är det där... Är det här nät för hajarna? Vad sa du? Är det nät så inte hajarna ska... Finns inga hajar där. Men är det här nät? Är det nät? Ja. Ja. Andun sa 1, 2, 3. Pangatlo yung kwarto namin doon. So ayan guys, mayroon silang swimming pool dito. Tapos dyan ka bababa papuntang dagat. Kung gusto mo mag-swimming sa dagat. Tapos ayan, mayroon silang swimming pool dito. Diyan sila rin nagsiswimming. Yung mga pangbata nila guys, andun sa kabila. Good morning everyone! Ngayon guys, ayan, i-enjoy natin ang sunny weather kasi super init. Ngayon andito tayo guys sa Vestamar, sa Mactan. Katatapos lang namin mag-almusal.
Meron kasi akong maliit na baby guys, binabantayan ko maligo. Andun si Larry, si Lia at saka si Daddy andun pa guys sa taas, nagbibihis. Hindi ako maliligo kasi masama yung pakiramdam ko. Andiyan na pala si Daddy. Kinuha niya yung dalawa kong cellphone. At ayan, itutur ko kayo dito guys. Doon sa unahan, yung pangatlo, doon ay ang kwarto namin. Diyan kami nagstay, nag-overnight kagabi. Ayan. Tapos diyan ka bababa, papunta sa dagat. Kung gusto mo mag-swimming sa dagat, so pwede rin. So ngayon ay high tide. Where's my cell phone, Daddy? Oh, idag di iyak ti want. You need more sun, Lar. Sand? Varför det? Ha? Varför det? Så det blir mörkt som pappa? Jag är ju mörk. Nej. Det är mycket vitare än pappa. Ja, men han har ju varit här en månad. Jag tänkte jag ska bada, men jag är lite rädd om jag ska bada för att det är så varmt i solen. Kanske med förkylning. Du blir över med förkylning där, eller? Nej, men det är bättre. Är det bättre? Ja. Den är lite lugnare. Ayan. Inte över. Tapos mayroon silang mga pangbata dito na swimming pool. Men då hoppar vi. Ayan, andun naman yung mga pangbata nila. So they are still waiting kay Linil. Hinihintay pa namin si Linilga at saka si Lia. Nagpalit kasi sila ng damit. Ayan, yung swimming pool nila pang bata. Ang unang sinipon guys at ubo si Lars. Tapos nahawa na rin ako ni Lars. So ayan, si Dailos nandito pa rin nakaupo ata. Ayan, andyan pa si Luz nakaupo. Thank you, Vistamar! Check out na kami guys. Ayan, mag-out na sila. Check out na sila. Another naman adventure pa Bohol.